Bacu, turabaramukije nanone ubugira kandi. Ni chaîne yacu ya Burundi TV kuri YouTube na page kuri Facebook ya Burundi TV. Tukaba twiyemeje kuza turabagezaho none ubu ku bintu, kuza turabereka nanone ibintu usanga dufise muri telefone zacu ariko ntitubimenye. Rero muko dutangura icigwa nyezina, twabasaba nanone gukanda subscribe kuri channel yacu ya YouTube ni Burundi TV, tuje tuja no kuri Facebook Burundi TV, niyo page yacu, mugire suivre followers. Nibaza ko ataco vyaba bibatwaye, ariko mwaba munshigikiye mu buryo ubwo buryo. Uyu munsi icigwa cacu rero tugiye kuraba ukuntu watéléchargea statut za WhatsApp, iyi WhatsApp officiel. Murazi ko iyi WhatsApp gutéléchargea statut usanga ari ibintu bigoye, ariko tugiye kubereka uburyo bwiza bw'ukuntu watéléchargea izi statut ukazishira muri galerie. Sasa rero turinjira muri iyi WhatsApp. Tumaze kuyinjiramwo, urabona izi ni discussion zanje. Turaja kuri statut. Tumaze kuja kuri statut, akarorero turafise statut y'uwu mugenzi hano, ndamubereke. N'ubu tugira tuje kuzugurura tuzirabe. Murazibona za statut hano. Turabandanya n'izindi, ariko connexion mutwihanganire mbona ari nke. Iyi ni statut igira kabiri. Ok rero guys, statut mbwa mwazibonye nanone. Reka rero dusimbire gato, tugiye kuraba application mwese noneho ndibaza ko muzifise muri telefone yanyu. Application niyi bayita Phoenix, nta numwe nibaza atayigira muri telefone yiwe. Ego, urashobora gusimbira kuri Play Store gato, kandikamo ijambo Phoenix. Maze kuryandikamo, urahita ugira uraba ko iri mise à jour. Umaze kubona imaze kuba imeze nk'uku aha, iba iri mise à jour. Rero turahita maze kuca ugira mise à jour, kugira ngo hari igihe bashobora kuba barongeyemwo utundi tuntu, wowe ugasanga ntatwo ufise. Ok rero guys, tuje kwinjira muri application yacu. Murabibona turiko turayinjiramo. Rero guys, kugira ngo utélécharge za statut, urahita ufyonda ahantu mubona mwese ngaha handitse Explorer, hano hariko 11. Yego, umaze kuhakirika urahakanda. Maze kuhakanda, uca uja ngaha murahabona, ugakirika ngaha handitse statut server. Urumva ni enregistrement de statut. Ariko rero guys, ubanza muri WhatsApp urabanza ukazisoma zose ukaziheza kugira zibe enregistré, urabanza ukazisoma ukaziheza. Guys, murabona statut zose dufise kuri WhatsApp zaje hano. Guys, ndashaka guhitamwo guys, ugakirika hano kugira ngo guys uze uratéléchargea imwe imwe iyo ushaka, ugacagura hano. Rero guys, aha naho dufise hano save all. Save all ni kuzishyira muri galerie zose. Akarorero, reka ngire save all. Murabona yuko bihejeje ku birabaye, zamaze kuja muri galerie. Guys, twamaze tuje rero muri galerie, guys, twirabe ukuntu bimeze. Turasimbira muri galerie gato. Murabona, guys, ko za video zacu duhejeje kudownloadinga zije. Iyi statut yari kuri WhatsApp, ubu tuyifise hano. Turabandanya. Ibi vyose, aya ma publicité twari tuyafise hariya kuri statut. Ibi vyose ubu vyamaze kuba vyashika muri galerie yacu. Rero guys, icigwa c'uyu munsi cari iki. Twagomba tubasabe mwongere mukande j'aime, mugire partage, mugire followers, mugire comment, mudushigikire. Muje kuri YouTube, kuri chaîne yacu ya Chaîne Burundi, mugire subscribe, ntavyo vyaba bitwaye. Rero ntaho, n'umunsi mwiza, tuzongera tubonana kandi. Ego guys.